Shalom. Parharu HKBP Jalan Lurah, pasaton tu sidi ruas, to tamu na marminggu di Tikion, holas jara selamat beribadah mandi kita. Tabuka pamasuk, tapuji ma Tuhatta, marinde mahita sien buku di nomor 4 ayat sada satro di ayat 7. Hite-hite guarni debata ama, doat guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doat guarni tondi porbadiana tumo palangit dohot tanoon, amen. Mga sawan debata say hamonangan do ulahonotta, ngot maho ale parhinaluan, tersunggul maau di buah siang hari, ujo kumaho di tonga-tongani akabakso, ale Tuhan, endehok kumaho di tonga-tongani akamarga. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan dibata, hodo harorwani dame dohot holong ni roha.
Sailehon jalapahot ma dihami roha si songoni. Ramoti ma akan aposom maradopon pasungini sibolis. Asa maluana sida sian pangunjunan dohot sian biar ni roha. Hodo toktong haposan dohot partanabatan nami. Saito gumahami di dalan sidalanan nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marindi mahita sian buku endi nomor 262 ayat 2. Tangyon hamuma patik di debata ima nasian sada kronika 20 sia ayat 10 sada. Ai gok dihodo ale Jahoba hati bulon dohot hagogon dohot hamuliaon dohot hatunggamon dohot puji-pujian gok diho tahenang saluhut na di banua ginjang dohot na di tanoon gok dihodo ale Jahoba harajaon jala di patibulho dirim di atas ni saluhut namar junjungan atong rap mahita mangidugugo taringot tu patik nai ale Tuhan di bata saya pargugoi mahami mangulaon nakombar tu patik mi amin. Marindi mahita sian buku endi nomor 182 ayat 1 dohot ayat 2. dosata martang yang maita. Ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangol mar hite-hite anak kakolong ni roham. Saya asima roham dihami akan na mangarsapkon dosa nami
Sai hapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami lehon matu hami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhapor seon lau pagotapon nasa dosa dohot roha portibion asa upasat hami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tawegi mahata-hata taringot tu hasesani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Say mulak maho tu au. Ai au dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na dikinjang. Amin. Marendi mahitas yang buku nomor 770 ayat 1 dot ayat 3 2 Tabegi mahatani dibata turpuk di minggun imasian 2 Korin 10:2 memukasian ayat 2 satro di ayat 10 jalan marsikat sorin mahita manjahasa di bagasan Kristus hutanda sada jolma nunga 14 tahun salpuna tarisat halaki rodi lapis patuluhon di banua ginjangi manang na di bagasan dagingna ibana ujui manang di balian ni dagingna dang kuboto debata do butosa Daktar hisat do ibana rodi paradeso jala di bege do hatana sotar hatahon naso jadi dohonon ni jolma manusia jalanang pe hupuji-huji diriku dang naso maroha audisi ai sitong do hataki alai huhorom namai unang sumurung audi rajumi halak sianani dana dohot binegena diau
tolu hali do pangido sian Tuhani asa sumuruti sian au. Dibayani sonang do hidala di bagasan akahagaleon pangaleon hasausaan pangaleleon dot hagogotan alani Kristus ai jupang galeau disido au margogo ido sahatna martua do akan atumangyon hata di debata jalan au peopsa. Amin. Marindi mahita sian buku ini nomor 180 ayat 1 dohot tolu. Tindakon maha porseotai songona hitinadokon di dongata saha porseon di sandok porteibion rap mahita mandok au porsea di jauba ido ama parguguna so hatu dosan natu mo palangit tohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean senton di porbadia adorang so abubuhan ido tu hatta na tumau nampernit di pangumani silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsila na tua tu banua turudung di tanon na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik surgo laudul siamu di debata jauba amai pargoko na so atu dosani di si ibana pai mamulak sugo tu tanon mangumi halang na mangulu dohot na mate au porsia di ton di parbadia Jaladong sada huriana badaya huriah di hatopan ala Kristen akada badia dohot ya sasani dosa dohot detai namandok mulak mangul sugut daging di halak naum mate dohot di hanguluan nasora sudah. Amin.
tabegema tikting di minggu. Tikting ni huriata di minggu tasadarion ima minggu paupaton dung Trinitatis dengan topik debatado partano batuata manang Allah benteng bagi kita. Sermon Parhaladu. Sermon Parhaladu pada hari Selasa akan dilaksanakan tanggal 9 Juli 2024. Masuk pukul 17.00 WIB. Sermon Week Rabu tanggal 10 Juli 2024 masuk pukul 19.00 WIB. Week 2 di rumah keluarga Nyonya W. Arwan Inang Boru Silitonga, alamat Jalan Lurah nomor 22. Week 4 di rumah keluarga R. Sihombing Inang NJA Boru Sihite, alamat Jalan Raya Cibabat Gang Karya 8 RT 06 RW 01 nomor 128. Week 6 di rumah keluarga R. Damanik Inang Boru Silain, alamat Pusdikap Padalarang. Week 8 di rumah keluarga VPM Sinaga Inang Boru Aritonang, alamat Komplek Suaka. Kamis tanggal 11 Juli 2024 masuk pukul 19.00 WIB. Week 1 di rumah keluarga A. Simatupang Inang Boru Panjaitan, alamat Jalan Tipar Cibeber. Week 3 di rumah keluarga Nyonya B.D. Sitopul Inang Boru Simamora, alamat Jalan Pojok Utara nomor 148G RT 04 RW 04. Week 5 di rumah keluarga Nyonya Hasitorus Boru Simanjuntak, alamat Komplek Permata Indah Jalan Turaes Citeret. Week 7 di rumah keluarga Situa Oje Sitorus Inang Boru Sirait, alamat Bumi Permata Blok F1 nomor 36. Week 9 di rumah keluarga Amang A. Pasaribu Inang Boru Sitorus, alamat Komplek Pondok Mas Lestari Blok Ki 9 Haji Gopur. Bantuan kontingen paduan suara. Pada hari ini, Minggu tanggal 7 Juli 2024, dalam setiap kebaktian, gereja kita akan mengumpulkan dana untuk bantuan kontingen paduan suara. Penyerahannya dikumpulkan di depan pintu gereja setelah selesai ibadah. Untuk itu, persembahan kedua dikumpulkan di tempat duduk. Hal pemberitahuan, jemaat baru Manang Ruas Natabba. Terhitung mulai hari ini, Minggu tanggal 7 Juli 2024, telah menjadi jemaat baru keluarga I. Made Dwiva Satya Nugraha Inang Gerisha Aprilia Boru Pardede, dengan seorang anak yang beralamat di Jalan Pojok Utara 1 nomor 167 RT 05 RW 04 yang datang dari Gereja HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian timur, masuk week 3. Festival Kor Seksi Paropuan.
Pada hari ini, Minggu tanggal 7 Juli 2024, kontingen Festival Kur Seksi Paropuan gereja kita telah melaksanakan uji coba dalam ibadah pagi. Parkeheon Sekolah Minggu. Pada hari Minggu tanggal 14 Juli 2024 akan dilaksanakan pesta Parkeheon Sekolah Minggu masuk pukul 08.00 WIB. Ibadah pagi dan siang digabung masuk pukul 8.00 WIB. Ibadah sore tetap seperti biasa masuk pukul 16.30 WIB. Adapun kegiatannya adalah sebagai berikut. 1. Ibadah. 2. Tortor per kelas. 3. Lelang penampilan anak-anak sekolah minggu dalam bentuk nyanyian dan tarian. 4. Hiburan lainnya. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk tidak membawa kendaraan pribadi. Kelengkapan fungsionaris resort. Pada hari Selasa tanggal 2 Juli 2024 dalam sermon Parhalado telah dilaksanakan pemilihan untuk melengkapi fungsionaris garing personal di resort sesuai dengan aturan peraturan HKBP 2002 amandemen keempat. Adapun personil yang terpilih adalah sebagai berikut. Parhalado Resort 1. Situa RF Sirait. 2. Situa JH Hutagaul. 3. Situa MTH Sirait. 4. Situa P Silitonga. Badan Audit Resort 1. Situa NTH Pardede. 2. Situa OJ Sitorus. Mengganti utusan distrik dari Ruas D5 Boru Tampu Bolon. Sinode Distrik. Gereja kita menerima surat dari distrik perihal Sinode Distrik dalam rangka periodisasi HKBP Distrik 18 Jabar Tengge yang dilaksanakan pada hari tanggal Senin sampai dengan Selasa tanggal 15 sampai dengan 16 Juli 2024. Tempat The Jayakarta Suite Hotel dan Resort. Alamat Jalan Insinyur Haji Juanda nomor 381A, Dago, Kota Bandung. Registrasi Rp2 juta per resort. Materi sinode antara lain memilih calon preses, memilih Majelis Pekerja Sinode Manang MPS, memilih ketua dan anggota Badan Audit Distrik, memilih Majelis Pekerja Sinode Distrik Manang MPSD, memilih Panitia Sinode Godang, serta warna sari. Yang mengikuti dari gereja kita adalah 1. Amang Pendeta Khasian BMS Purba STH sebagai pendeta resort. 2. Sintua Ramli F. Sirait sebagai utusan Sinode Godang. 3. Situa Jannes H. Hutagaul sebagai utusan Sinode Distrik dari Parhalado. 4. D5 Boru Tampu Bolon sebagai utusan Sinode Distrik dari Ruas. SK Manang Surat Keputusan Pendeta Resort. Gereja kita telah menerima SK Manang Surat Keputusan Perpindahan Pendeta Resort, yaitu Pendeta Khasian BMS Purba STH menjadi pendeta fungsional di HKBP Semarang Barat, ditugaskan di HKBP Kaliungu. Pendeta Samuel Marlugas Simatupang MTH menjadi pendeta resort HKBP Jalan Lura Cimahi dari HKBP Ramunia, Resort Ramunia, Distrik 29 Deli Serdang. Serah terima akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 26 Juli 2024 dan temu pisah akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 28 Juli 2024.
Hasil rapat dengan Disduk Capil. Sesuai dengan hasil rapat bimbingan teknik Dinas Pendudukan Cabang Catatan Sipil Kota Cimahi yang diikuti Sekretaris Kuria, Disduk Capil Kota Cimahi menghimbau kepada jemaat yang belum memiliki akta pernikahan dan pasangan yang akan melangsungkan pernikahan supaya mencatatkan pernikahannya ke kantor Disduk Capil Kota Cimahi atau lewat online dengan menghubungi aplikasi Dilanda Cita, digitalisasi layanan administrasi kependudukan Cimahi Kota. Untuk informasi dan pengurusan dari gereja kita dapat menghubungi Sekretaris Kuria. Kebaktian sore. Pada hari Minggu tanggal 14 Juli 2024, kebaktian sore masuk seperti biasa pukul 16.30 WIB. Hasil pesta sending. Hasil pesta sending yang telah dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 30 Juni 2024 adalah sebagai berikut. Hasil amplop dari week 1 sampai dengan week 9 sebesar Rp45.826.000. Hasil lelang kue tart sebesar Rp24.200.000. Teken les dari lansia sebesar Rp4.390.000. Teken les dari sekolah minggu sebesar Rp371.000. Tupak dari keluarga PH Butar-Butar Inang Boru Sitorus dari week 5 sebesar Rp2 juta. Tupak dari keluarga RM Gultom Inang Boru Manulang week 9 sebesar Rp14 juta. Pemasukan sebesar Rp90.802.000. Pengeluaran sebesar Rp1.452.000. Pemasukan bersih sebesar Rp89.350.000. Piutang lelang sebesar Rp1.200.000. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat AKBP Jalan Lurah Cimahi yang telah berpartisipasi baik berupa amplop maupun lelang. Terima kasih juga untuk seksi lansia yang sudah mempersiapkan dan mengkoordinir dengan baik. Daftar nama-nama pemberi amplop dan lelang bisa dilihat di mading gereja. Setelah acara pembacaan dikting, kami serahkan kepada panitia, dalam hal ini ketua seksi lansia, untuk menyerahkan hasil daripada pesta tersebut kepada Kuria. Penjadwalan KOR. Untuk ketertiban pelayanan KOR dalam ibadah, terhitung mulai bulan Juli 2024, setiap pengumuman yang akan KOR supaya mengikuti jadwal yang sudah ditetapkan bersama seksi musik. Jadwalnya adalah sebagai berikut, dapat dilihat terlampir. Songonima tikting ni huriata di mingguta sadarion. Horas Mauliate. Pinasama partikian tusen. Horas mahadihita saluhutna. Manami nanami na po sa bulong remaja na upasaka pihami perjuluhita termasuk juga abang pendeta resort, abang pendeta fungsional dot amang sudah perhaladu amang situa perjulu sahali hita muliate tu amat palinggan bahasa na sumurong ala asidot minggan pa asidot holong ni rohana do boy hita bertemu di Tikion, boy hita beribadah di bagasan Solang ni Roha. Di 2 minggu nang lewat
jongjong do hamison amang do inang hita saluhna laho mabayan panurangion taringot tu pesta sending na tapatu padi huriat tahun na ni hasuton ni seksi lansia. Saunari jongjong kami miserison mewakili seksi lansia ni huriata laho patol hason hasil pesta na taulahon di hari Minggu tanggal 30 Juni 2024 nang salpo. Amanami doho inanami doho nami dison perjulu sahali tu hita madok mauliate tu sudah pengurus pesta mangna anggota seksi lansia ni huriata masai reta juga kami bida kami sedani roa kita laho patuluson sada tanggung jawab na pinasa ni huriata tu kita dengan mardala do denggan lasok soni madhon nami nang tu sudah kita ruas ni huriata na mangalian pasu-pasu di tuhata di patol khas marhite-hite haradion ni rohata laho manupahi huriat tahun melalui pesta naung tapatupa. Alani emanami inanami di partikianon dorang so partikianon ma laho pasahaton hasil ni pestai tu huriata secara formal. Ada orang so pasahatami naing pabotohan nami kita saluhna bahwa hasil ni pestata sesuai dohot sudah kita teh mendapat warta teh lama teh tak sudah kita mendapat lembaran wartawan teh alana terbatas mungkin di Huriata atau kita tak pahami mah jadi nggak dijahahon lagi oleh nama jahatik ting doa min hadap pola ulahun nabi bi Orang adong tambah sautit nai amang lo inang lung hutan datang di hami nungah pasahat kami anggo fisik ni hepeng na hasil ni pesta tai na di hari Jumat tanggal 5 Juli naung salkwi secara non formal alai dung hutan datang di hami adong muse pemasukan melalui rekening alani pe tongdo pasaton nami bahwa setelah dung kita datang di hami adong masuk tu rekening ima atas nama Nyonya Sirait baru pasaribu 5 100.000 kemudian ala tu rekening do atas nama ni nadi rekening do pabuan nami teh napala do apa ni misalnya napala do keluarga teh atas nama di rekening ini ima mang Rudi Boston Pasaribu nasian wek 5 maaf wek 5 mah wek 6 maaf ya wek 6 sebesar 100.000. Jadi uangnya sudah masuk di rekening Bendahara Huria sehingga total pemasukan bersih 20 juta atau 250.000 ditambah 200.000 lagi nah menyusul menjadi 20.550.000 ma amang do inang. Jadi koreksi ham ya teh ada masuk 2 dung kita datangani. Nah mangihum sia amang do inang ati adong do pedi hita manang da keluarga
na ingin pasahaton pada hatiha pesta manang saha tusunari alay tang dipasahat dope radi dope hudat laho majalo at hamang do inangla bita to kadong naungarkian di bagasan rohani keluargai manang na pribadi pi alay alana ko tutupami do tetap ma utuhuria ma dipasahat hatas nama ni huria namai alani ma amang do inang nanay si pasaton nami sila porponon nami bahasa tikyon terakhir dohon nami sian mewakili seksilan sia tu hita saluhut namang do inang na hurang lobi hami patupahoni upangido hami sian hita pangatusion di dok pepatah tidak tak ada gadi yang tak retak kan jadi sudah kita along do hahurangan along do hahurangan nak ya di samping hahurangan pe tong do gudang halubian nanti amang do inang jadi di hahurangan ni amang do inang along do terlewat along contohnya misalnya anon di mading di jaha along salah penulisan goar manang nawe pe misalnya robani ba tentu boleh duta palenggan kami penitia sudah bekerja sebagaimana patutnya. Jala di pelaporan pe molutu ngadong nah urang lobi amang do inang do disasalhutna mat pangaju ma dihami ka lansia teh ima adohon nami asa tahalas somma akan taulai asa gabe puji-pujian di tuhata luas di roha nang dihita saruna anggota jemaat ni HKBP Jalan Lurah ima nabuhi ta pasahat kami bagasa tekihon alani ama nami na diwakilkan oleh Huria na Majalo laporan pertanggungjawaban secara formal asa romahamu amang tujolo serta dia bang pendeta bahwa dia formalitas nama permat nama lang pasahatan nami sa panduhamu mah jadi ala tuk salaku pe amang do inang amang kami panitia berhalangan sekretaris berhalangan dang boy hadir amang inang bendahara juga ngai izin dang boy hadir dengan bisa amang si hotang juga ngai izin dang boy hadir di batikion tung sahalak ko pasahaton lang sudia mehita seksi lansia amang do inang pasahaton ate utima
Jadi marende mahita sian buku ende nomor 450 mulai ayat sada dot tapasatma pelian sada a dot sada b. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas ma dihita salhutna. Swaksongoni nang amanami amang preses naro mangebati huriat HKBP Cimahi Jalalura di bagasati kion upasatami matu amang selamat datang maulia tema di haroroni amang preses namang ebati huria HKBP Jalalas Marbinggu di HKBP Cimahi Jalalura. Songoni manak kiningan panitia pesta setting nang tapatupa di hari Minggu nasalpu maulia tema di halujan muna amang ala toktong dosada ruhata lahu mabaina kana uli dadenggan di tonga-tonga di huriata
lumobi amang situasi topul ketua seksi lansia pasat tami maulati gurang manang tu hamuna saluhuna amang dohot tamuna kainang nagabe jamita tihita di bagasan Manogoton imana tersurat di Pesalmen 48 mamuka maisian ayat 1 ayat 15 hujahahon matuhita turpukon jalalas tapai hutihut ma di bagasan ruhat tabi hutani raja boloni edes sian aka anak nisikora Tibuldo Jahoba jala pucion situtu di bagasan hutan di debatata di atas dolok habadion naing tenggando martaga haping silas di roha dilihat portibion do dolok sion suhi natukan utara hutani raja natibuli tau pertanau batuat do debata tertada di aka bagas nasida aida ma marluhu do aka raja madapoton hape dung di ida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedo nasida mapurus aka hitir do nasida disi mangai songon boru-boru nalahu mangitubu diropuki hodo aka parau tarsis marhite-hite alogo sian habicaran suman tu barita nahubege hami do kuidahami di bagasan hutan di Jahoba Sebaot di bagasan hutan di debatatai sai pahoton di debata doi rodi saleling ni lelingna ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongaan ni Joromi suman tuguar mudo baritam ale debata rodi ujung ni tanoon gok hati gorado siamun mi marlas di roha madolok sion marolopolo maakaboru juda alani panguhumu hal yang hamuma sioni jalaliati hamu bilangi hamuma akka pertano batuan nai takasi hamuma parik nai sigati hamuma aka bagas nai asa tarpa jojor hamu tu pinoparmu sogo pabua debata odo debatata rodi saleleng nilelengna ibana manoguhita rodi hamatean olat diido anggo sahatna Huriani tuhata yanagabe topik ni mingguta sadarion ima debatado partano batuata. Allah adalah benteng perlindungan kita. Amuna manami somalna molo masa parmusuhan sian sada huta tu huta na asing sian sada luat tu luat na asing manang sian sada bangso tu bangso na asing sai pitor di parade do sada parik manang na digali lubang di bahen songon sada benteng pertahanan la songonido di akka parhutaan la songonido nang di akka parhutaan molo mulak hita tu hitaan di bagasan parhutani di suwado akka bulu na humaliang hutai songon sada pertahanan di hutai hidup bain adong padohan di halak batak namadok sinuan bulu si bahen las sinuan uhum si bahen na horas molotung disuan pe bulu dada holan asa las hita alai disuan pe bulu asa horas do sian aka pajagaan songon benteng pertahanan
maradopon musuh. Suang-songonido hita marhite-hite hadiriota dang tu gabe benteng perlindungan manang haporusan mangurupi hita nagabe partano batuata. Tungpe rupani arong dihita gogo, arong dihita haadongon, arong dihita hamuraon, arong dihita hagabeon, arong dihita hasangapon, songoni nang puaso, dang bui gabe haporusata, ala terbatas dui saluhutna, bersifat sementara dui, alay, holan debatado na mangulu, na manotongi, rodi saling nilileng nado, nagabe haporusata, nagabe partano batuata, na mangrupi hita sian akka namasa. Hamuna akadongan saha persyaon, songoni manatabereng sian turpukta di jamita pesalmen 48 ayat 1:10-15 boy dohonon huta na jot mangadupi parmarado sa sitongna huta Jerusalem. Tarlumobi ma parmaraan ala di bagasan parmaraani tubudo disi sada huta na godang akka nagabe si parukil honoton. Jala parmaraan na tubu siya duru-duru ni huta Jerusalem ido sa sitong nagabe ro parmaraan di tonga-tonga ni nasida. Alay nang pero parmaraani di hati dakon parpesal menodo di bagasa turpukon paboa debatado partano batuata molo didok debatado partano batuata dada holan pangodion di daging manang secara fisik alai sa rodi ngolu partodiota debatado nagabe partano batuata debatado sileho dame debatado mangaleon rasa aman laho mangadupi nasa ragam ni parukilota di tonga-tonga ni portibion. Hamuna kadongan uju tapamana nakiningan di ayat 2 di bagasa turpukon di patududo rikot situtudo dolok Sion. Takasdo diurupi turpukok kita laho manotuhon inganan ni hati bulon ni debata ima marhite namanggoari dolok Sion manang dolok habadion nain. Ahado dolok Sion. Dolok Sion ima inganan haroroni debata di Jerusalem laos gabe inganan parpunguan ni bangsoni debata laho mamuji debata manobba debata. Di dia do dolok Sionon. Di dia do dolok habadion nai nuaing. Na parjolo nanaing beringota sian dolok habadiaw nanuaing ima bahwa ganu parsaurata debata uju marpungu hita jala marsobba hita tu debata uju tajou jala tapuji goarni debata disido hilalata balgani debata di bagasan ngulutaon. Ahado maksud na dolok habadiaw ni manang dolok Sioni na paduahon ni mangolutta sigano pari uju tahilala hasa sauri debata tugano plus ni roha nang arsak nang sitaunota uju tahilala narodo debata mian mangalehon gogo dohot hatotogu ni haporsyaon dihita uju tahilala namanok tongdo debata rapon dohot hita. Napatoluhon gobaran ni dolok Sioni ima di bagasan
habadiaon di bagasan habadiaon uju tahari koton habadiaon di debata di bagasan ngolutta uju tapasiding akka pangaleaon ni sibolis sumisi hita siana saroha nageduk uju tajamoton habadiaon di debata di roha nang dipikirata nang di akalakata nang di akapakatayota siganuk ari hamuna kadungan molo taparohao do pandangan di si Martin Luther taringot tu doloksionon na songon na tajanak kininga di bagasan turpukon didokon si Martin Luther do bahwa doloksion di bagasan parngolo ta sigano pari dang boy na sirang sian bagasan ngolutta ala doloksioni di gobarro dui marhite huria marsada-sada lapatanna maksud ni padohan ni si Martin Luther ima ikon gabe huria na digohi lasni roha dohita nasian debata huria na secara khusus dipilih Tuhan tadohita di bagasan bagasna di tonga-tonga di Portibion huria na gabe pusat haroroan manang na pusat parsobaon di debatado inganan na tainganan di bagasan tikion ima di tonga-tonga ni huria jalalasido tabereng bagas coro ni debata di tikion on mainganan parsobaota on manang dipilit debata di tonga-tonga ni Portibion jala on ma amang do tamuna kainang songon sada simbol haroroan di debata laho mengebati hita di tonga-tonga ni huriai manang di tonga-tonga ni Portibion hamuna kadongan sa porsiaon rikot situtudo dolok Sion manang gunung Sion di ganuk hita nang di bagasan pikirat tabe ima rumang ni akka inganan dongan ale-ale dohot partikian laho pajonok diri tu debata ikon ganuk dohita cupangan mual ni lasni rohai ima Tuhan Yesus siala ibana do lasni rohatta siala ibana do nasitong di bagasan parngoluot taon jalalas dodol hoddo masai takasitu tu tau partano bato wado debata ragam situ turo mara na boy manahupi ngoluta boy do masai sian ngolu perekonomian sian ngolu kesehatan sian ngolu keamanan dohot na hobar tu akka di parngolot taon alai koningotot tado debatado nagabe partano batuata hamuna kadongan bana torop situtu halak nagabe agoa dalan ni ngulu sigano pari ala niaha ala digohi arsak ni roha sahatu namadabu tu bagasan padelian alay adong do tolu poin ni manang inti ni turpukta di bagasa tikion molotadok kon nakiningan bahwa asa marhite turpukon di payo duita na parjolo asa toktong girgir hita marningot bahwa debatado partano batoa dihita debatado pangodingodingot ta ibana do natuk paluahon hita di tonga-tonga ni Portibion jala poin na paduahon ima asa marniula maganuk parpunguan di akana porsea di huria siala bolas do dipake debata parpunguan ni dua manang tolu halak di bagasat Tuhani gabe inganan haroroan di debata patuguhon akka nanyasianna gabe masih
masih patogua kita sama hita. Jalan patuluhon ikon lam tapadeng gado ngolu pertanyaan ni ganu pari aina dengan situ turo aka pertanyaan ota si ganu pari i laho makilala haroroni debata laho patoguhon hita mangaramoti jala mangodihon ganu hita hamuna akadongan saha persyaun debatado pertano batoata. Allah adalah benteng bagi kita. Pertano batuan manang benteng nakiningan dan sekedar benteng persitabunian sian pangalilian ni musuh alaitung sikop situtudo pertano batoata do debata lapatan ni debatado pertano batoata dada holan pertahanan asa unang boy deserang musuh alaihud pertahanan diri asa unang talu hita tu si taonon asa unang talu hita tu parukilon dohot asa unang talu hita tu ragam ni hamaolon ala diliu debatado tu hita gugu ala diliu debatado tu hita habisukon ala dileo debatado tu hita hatauon mengadupi sude paru kilotai ala nido nakiningan molo taparrohaon nai didokon ni apostel Paulus ya amang dotamu nakainang iman nakiningan di 2 Korintus 10:2 lumobi ayat na pasapuluh honi didokod do disi di bagasan hagalio kido au di pargugoi debata ikonido pakirimota amang dota munakainang dang sai holam mamereng akaragam ni namasa di tonga-tonga ni ngulut taon dak sai holan marnida akan namasa di bagasan parngulot taon dang sai holan marnida akka namasa tu bagasan akaparyano konota di tikion pangido habisuhon pangido hatauon pangido hatani de batalau patauhon ngoluta jala dokon tu debata dokon nang di bagasan roham di bagasan hagalio kedo au margogo jalalos debata mana di dokon nadisi partano batuata naso jadi hita sumurut jalan naso jadi hita madipil sian debata hamuna kadongan sahaporsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus di bagasa tikion adong do nanaing donokku sadah kisah nyata tuhita di bagasan tikion adong do sada kisah ditiki masa perang dunia kedua adong maninna di bagasa cari tahun sahalak tentara na dilele musuh sampai tu harangan jadi martabuni ma sahalak tentara on tu sada liang HP di jonoki musuh naima ibana diliangi jala dilului ma ibana HP odo mabain ibana lama biya di bagasa rohana di dokon ibana bah dapok ni musod duo HP au anon ninna rohana jadi di bagasan pikiran na adong madua pilihan asaunang hona takup ibana di bagasa rohana di dokon ibana ma tumagon na mau bunuh diri alay adong musing pilihan na napaduan bolo bunuh diri adong pilihan na napaduan ima martangiang mangido mujizat sian Tuhani asa malua ibana sian aka pangalilian ni musui diputuson salak tentaroma asa gabi martangiang ibana didokema di bagasan tangyang naisongonon ale Tuhan ramoti maau
sai palua maau sian nama saon sian pangalilian ni musuon ninna di bagasan tangyang nai jala huhut ma ibana tiarap lam didak dati ibana mamuseng martangyang jala di bagasan tangyang naon didokon ibana ma Tuhan asiroham jongjong maho di bagasan ngolukon jala molotung boy ali Tuhan bangun ma tembok nama kolipi au asa unang di bereng musukku au ninna ibana amin ima isini tangyang naing alana di bagasan pikiranna bahwa tembok itu adalah tembok pertahanan jala dan sadia leleng amang do tamu kainang topuma di ida ibana di babani liangi adong maninna sada laba-laba na tongon mabahin jaring ya jaring yang dibentangkan benang-benang jala jaring onina pas di labani liangi ima pintu masuk goa ing gabi didok mamuseng di bagasar rohana Tuhan ai tembok do hupangido si bahenommu dan jaring-jaring ni laba-laba on Tuhan dang na margay-gay tao di bagasan tikyon mangido tuho asa di paluaho au siya tangan ni musukon dungila majonok ma musunain jalan waing nga gabi gagabi hatahutan ibana jala lamajonok mamusunay tuliang ni partabunian ni tentaraon jala siap-siap mamuseng ibana di bagasan liangi mangalehon mangalului akamusunaon mangalului ibana alani di bagasan hatahuton do nang nakiningan tentaraon alai hamuna kadongan pastara nama ibana jala di dok di bagasa tangyang na parpudi moloon nama tikin nama te diau Tuhan atong hubain ma paraluan na parpudi tumusukon ninna ibana gabe di gotap ibana ma senjata nai alai laos songonido tanpa disadari laslau butido ninna musunai ditinggalpon ibana di babani liangi jaladang jari masuk tu bagasang jadi dung daun ninna musunai gabi dipikir-pikir tentara onma di bagasan rohana bah ai buasa nasida lao buasa lao sianon alai gabi disadari ibana mah ternyata jaring ni laba-laba na di babani pituni goai na di babani liangi idu alus ni nanilehon ni debata di bagasan tangyang nai tidak perlu bagi Tuhan mendirikan tembok pertahanan hanya untuk menyelamatkan seorang tentara marhite caritai Tuhan cukup mendatangkan seekor laba-laba membuat jaring di pintu masuk tersebut. Buasa di bait debata songoni, adi pikir nasi dado, dang mungkin jolma masuk tu bagasan. Ai adong do jaring-jaring ni laba-laba di pintu ni liangon. Jala masuk akal doon amang do tamunaka inang. Jala ini merupakan sebuah kisah nyata. Jala dung dao musuni tentara onak kiningan gabe martangi yang ma ibana tu debata. Di dokom ma di bagasa tangyang nai ale Tuhan. Say saut ma lomo ni roham di bagasan ngoluku. Horo hape mabain jaring laba-laba. Gumogo do isian benteng laho menjaga au ninna ado nabuy taputi kisian cari taon hamuna akamang dohot hamuna akka inang
30 tahun jodoh tanggap ikon diului debatado sudi akka pangiduata. Jala jodoh tanggap bahwa tembok pertahanan ni 30 tahun ima sesuatu ibarat ni tembok nama sai tibo jala balgana subui di jakit musuh. HP taida mana di kisah nyataon daholan seekor laba-laba dona menyelamatkan seorang tentara siapa sangka dia selamat dari musuhnya karena jaring laba-laba itu. Lapatan, ada banyak cara Tuhan untuk melindungi kita. Tidak harus sesuai dengan keinginan kita, tidak harus sesuai dengan permintaan kita. Alani bahenoni debatado di hita partano batuhan lahu menjaga hita mengaramoti hita siaragam ni akka parmaraani jala paluaon na dohita sian hamaolon sian akka sitaonon dohot pertahanan haporsiaoni jala marhite turpukon rikot situtudo hita mamilangi papahenan ni debata asaganuk hita makilala na tao partano bato wado debata jala dalata lau manogu akka sudut nalaho rotu haporsiaon imatu debata atong di bagasan tikyon tahaporsiaima debatado partano batuata nang pegalehita di bagasan tikyon tetaplah kita semangat ala arung do debata nagabi partano batuata arung do debata na melindungi hita arung do debata na manggogoyhon hita sian hagaliutay asa disemangati hita asa dipargogoy hita lahu mangula naho bartu lomo nirwana. Kita harus tetap semangat, kita harus tetap membuat bahwa Allah adalah tembok kita, bahwa Allah adalah benteng pertahanan kita. Jala unang ma tahaporsay akka hagogoni portibion alai sai tu debatama haporusatta debatama namian di bagasan nguluta. Amin. Martanyang mahita. Marula-kula dohami mandok mauliate tuadopanmu ali Tuhan di bagasan manogoton neng menjelang siang ali Tuhan di pasu-pasu hodo parsauran nami lumobi na di paingot todo hami marhite turpukon hodo nagabe benteng pertahanan nami nagabe perlindungan nami dang adong na asing sian tonga-tonga ni portibion jalanang pegale hami sipata ali Tuhan alay di bagasan hagalion nami ido di pargogoy ho hami ala hodo nagabe benteng pertahanan nami di bagasa tikyon ali Tuhan nang hutangnya ko kami do ruas na marsahit di bagasa tikyon ima inang nyonya situa sormin boru gultom inang nyonya siagian boru siahaan jalala si bagasa tikyon hubuat to kami do nang si Alfredo manik para mani amang situa gultom inang boru manik na koma di bagasan obas on songoni nang amang pardiri boru nenggolan na di bagasan pemulihan songoni nang si Santa Teresia boru si Manukali nyonya si Lalahi boru si Dabuke nyonya si Manungkalit boru si Naga nyonya si Tompul boru si Pahutar ale Tuhan tu bagasan tanganmu mau pasatami salutna akar ruas nami na di bagasan parsahiton manang di bagasan pemulihan Tuhan molotung adong dang huboto hami akar ruas nami na di bagasan parsahiton ali Tuhan pamalum ma nasida saluhutna songoni ma ali Tuhan di bagasa tikyonte martangyang dohami nang tu pesta puncak tahun 125 tahun zending ni huriam jalanan ni hasuton ni seksilansia imana di hari minggui ali Tuhan 30 Juni 2024 mulia tema ali Tuhan
di bagasa tikyon alaboy do tutumardalan pestai doho denggan jala tarida do salhu na partisipasi ni akaparhaladom doho ruas ni huriam manupaki huriami ale Tuhan jalaho mana pahicaton parngoluan jalaho mana pahicaton akaragam ni pasum-pasum tutonga-tonga ni huriami doho akaruas pe di bagasa tikyon asa homa nama masu-masu saluhuna songoni male Tuhan tangyak konon nami do nang di bagasa tikyon naneng patupaw ni distrik Saplualu Jabar Teng di ale Tuhan kor seksi Paropuan jala parsidoho do nang huriam HKBP Cimahi jala lurah maddohoti festivali ale Tuhan AHP keputusan ni aka juri na gabe mengkoordinir festivali ali Tuhan saihoma ali Tuhan nama masu-masu aka Paropuan na adong di distrik Saplualu Jabar Teng di lahomad dohoti festival kor seksi Paropuani songoni ma ali Tuhan naneng patupaw ni huriam do di ari minggu naneng roon pesta parheheon sikola minggu asalam boy tutu hehe akayana kon musikola minggu ahli Tuhan say pasu-pasu ma acarai doho denggan songoni nang sinode distrik ahli Tuhan naneng di Patupa di hari Senin Selasa 15 sampai 16 Juli 2024 nama ringanan di Jayakarta Sweet Hotel and Resort naniuluhon ni amanami Pareses distrik Saplualu Jabar Teng di amang padita pahala sitorus ali Tuhan rapdohot aka MPST alani ali Tuhan homa nama masu-masu sinode distrik jala borha donang uluan di huriam songoni nang utusan di bagasan tikion asa boy tutu mardalani doho denggan jala boy matutu ali Tuhan adong nahui gilhami sien aka keputusan sinode distriki tu joloan ni arion songoni matutu ale Tuhan di bagasan obason aka pelean ni ruas ni huriam pe baik pelean tu huria tu pembangunan dohot aka namanupaki sentralisasi ale Tuhan asahoma nama masu-masu salhu na ruas ni huriami jalaboy ale Tuhan madapot silas ni rohana sida marhite naong di pelehon na sida naulina denggan laho manupaki huriam dohot pembangunan bahkan sentralisasi di tonga-tonga ni huriami songoni male Tuhan nang akaruas ni huriam na marulang tahun di bagasa tikyon dohot na marulang tahun pernikahan saihoma ale Tuhan na mga leon gadyang ni umur di tonga-tonga ni nasida jala dame na sumuro na si ako'y manatoktong na miyan di tonga-tonga ni rumah tangga na marulang tahun di bagasan minggu-mingguan masegurang dope na nang si Panginoon nami ali Tuhan alay di botoho dui saluhut na aha na solot di bagasan rohanami lumobi matutu ali Tuhan di bagasan kontingen nami nanang ima seksi Paropuan nama dohoti festival kori asa dohot tamial non mga leon donasi tutonga-tonga ni nasida ima dipituluar ale Tuhan duk sipul parminggonon ale Tuhan homa na makirpasi rohani ruas ni huriam asa boy tutu diurupi hami aka Paropuan na dohot mengikuti festival kori alani pinuji jala pinasangak magwar munabadiai di bagasa Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Mari demahita sian buku ede 110 pitu hut mahita pasahaton pelean na paduahon
dalmai dan dapat nama ngatu. Gugut tadang aposani tibudo magohita pinilit ni Jehovah nagpamon hita ay isegoarmi imaanak nai Tuhata Jesus sigonggom sa sune nasa karban sumona. Ayat tulu las congjong mahita saluhna. Gumbe Bartimion naray mamol kahita datung mabiyar hitaon ay ikon mo nangita ay nang karimas pe si bolisitahe dang habiyaran be ay nasa hatape tunggawan ang luhosa. Tatanya kun ma beliata ali de bata amana mina di Banua Gicang hodo hararuan ni saluhut silelo nading gandot na solibasa na baliutus hu pasata mi masyan na nilihon mitu hami pilihan na mituho sa ijalo may gabi wap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion buhay maruhanami marhite tito dim asalam tadahami gunang ni silolon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Nasa nilehon mi ton bironi pamatatu hosano hot gogoki roni saluhut artaku upasahat itu nasa usato kuno. Ali amana mina di Banua Gicang sa pinorbadia maguarmu sa Roma harajaonmu sa saut malomene roham di Banua Tongaon songona di Banua Gicang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songo panesanabi di dosa ni dong na mardo satu hami una kami tugitu panguncunan palua mahami sian pangago. Alho dorapuna arajaon dohot haloon rodi hasanapon saleleng nileleng na amen. Mulak mahamudi bagasat dame jalamu mah pasu-pasu sian tuhata.
Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata buhina tuho. Jala di pasaur madamena tu todim. Amin. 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 Selamat hari Minggu horas madihita saluna.